Herkese merhaba. Bugün de sizlere kız bebekler için böyle bir elbise ördüm. Bebek yakalı, kollarında çift fırfırları var. Etek kısmı bu şekilde. Bu elbisemiz 2,5-3 yaşa uygundur. Dilerseniz tunik olarak da giydirebilirsiniz. Bebeğinize altına bir kot pantolon veya taytla da kullanabilirsiniz. Bunun için 3 yumak kullandım. Bu şekilde göstereyim. Bir siyah, bir beyaz ve bir fıstık yeşili olarak iplerimi kullandım. 4 numara şiş kullandım. Etek kısmı süslü, bu şekilde fiyonklu. Çok cici bir elbisemiz oldu. Umarım beğenirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Dilerseniz hep birlikte yapımına başlayalım. Evet, şimdi etek kısmını 20 ilmekle başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 20 ilmek beyaz ipimizle başladık. Bu sırada düz olarak devam edeceğiz. Yani haroşa örerek başlayacağız. Yalnız bu son ilmeğimizi ipimizi kendimizden tarafa alarak boşalalım. Dönüşte ilk ilmeğimizi örerek alalım ve yine haroşa olarak devam edelim. Şimdi burada birinci haroşamızı yaptık. 2 diş bir haroşa örelim. Evet, şimdi 2 diş haroşamızı ördük. 1 ve 2. Şimdi siyah ipimizi geçebiliriz. Yine ilk ilmeğimizi örerek alıyoruz. Ve haroşa olarak devam ediyoruz. Bu şekilde ikinci haroşamızı da aynı 2 diş yapacağız. Hepsini bu şekilde hazırlayacağız. Evet, şimdi bu şekilde her 2 dişi örerek, yani bir beyaz bir siyah, bir beyaz bir siyah, hepsi 2 diş örüyoruz. Toplamda 21 tane beyazımız olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 21. beyaza geldiğimizde kesim işlemine başlayacağız. İlk ilmeğimizi örüp, ikinci ilmeğimizi de örüp bir diğerinin üzerinden atlatacağız. Bu arada ipimizi de, siyah ipimizi şu şekilde bükerek onu da yürüteceğiz.
aradan. Şimdi bir tane daha kesiyoruz. Yine ipimizi bir defa dolayarak diğer kesimi yapıyoruz. Yine ipimizi dolayalım. Kesimimizi yapalım. Eğer ben bu ipi buradan yürütmek istemiyorum diyorsanız ipinizi burada kesip siyah ipi burada tekrar bağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yürüterek götürmek istiyorum arkadan. Şimdi bu işlemi yaparak başa kadar gelelim. Evet, şimdi bakın şu şekilde ipimizi bir tur atarak arkada yürüterek başa kadar geldim. Bunu şu şekilde siyahla bitirelim. Siyah ipimizi en son alıp son ilmeğimizi bununla bitirelim. Bakın. Ters kısımda da bu şekilde siyah ipimizi buradan yürütmüş olduk başa kadar. Ama dediğim gibi dilerseniz burada ipinizi kesip burada tekrar bağlayabilirsiniz. Şimdi beyaz iple işimiz kalmadı. Beyaz ipimizi keselim. Şu şekilde ya da bir sıra gittikten sonra daha dönüşte tekrar bunu bağlayabiliriz. Şimdi burada siyah ipimizle bu daha önce ördüğümüz kısımlardan hepsinden birer tane şişimize ilmeklerimizi toparlıyoruz. 2 tane beyazdan, 2 tane de siyahtan bu şekilde ilmeklerimizi sıranın sonuna kadar tamamını toplayalım. Evet, tüm ilmeklerimi taktım. Her iki dişe 2 takarak 82 tane ilmek elde ettim. Şimdi terse dönüyoruz. Bir, 2, 3, 4 tane ilmek ördükten sonra 2 ilmeğimizi tek seferde kesiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ilmek örüyoruz. Yine bir tane kesim yapıyoruz. Altı tane örüyoruz. Yine bir tane kesimimizi yapıyoruz. Yine 6 tane örüp yine kesimimizi yapıyoruz. Bunu aynı şekilde başta 4 tane örüp bir keserek başlıyoruz. Sonra 6 örüp kesiyoruz. 6 örüp kesiyoruz. Sıranın sonuna kadar her 6 tane ördükten sonra bir kesim yapıyoruz. Sıra sonuna bir gelelim.
Evet, şimdi son 6'yı örüp bir kesim daha yapıyorum. 1 2 3 ve dördüncüyü örerek tamamlıyorum. Evet, şimdi burada 72 ilmeğimiz kaldı. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Yeşil ipimizle başlıyoruz. 1 2 3 tane örüyoruz. Sonra 2 ilmeğimizi boşalıyoruz. 1 2 3 4 5 6 örüyoruz. Yine 2 ilmeğimizi boşalıyoruz örmeden. Altı örüyoruz. 2 ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Evet, sıranın sonuna geldik. 2 ilmeğimizi yine boşaldık. 1 2 ve 3. Bu şekilde sıranın sonuna geldik. Şimdi terse dönüyoruz. Bir, 2 ve 3'ü örüyoruz. Daha önce ördüğümüz yeşilleri örüyoruz. İpi kendimize doğru alarak bu 2 ilmeği yine boş olarak alıyoruz. İpi tam tersine döndürüyoruz. 6 ilmeğimizi yine örüyoruz. İpi kendimize çeviriyoruz. Daha önce boşaldığımız ilmekleri yine boş olarak alıyoruz. İpi tam tersine alıyoruz yine. Yine ilmeklerimizi boş olarak alıyoruz, siyahlarımızı. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Evet, sıranın başına geldik. Şimdi bu arada bakın bir diş haroşemiz oluştu. Bunları örmeden gidiyoruz yine. Bir diş haroşemizi oluşturduk. Şimdi yine yeşille devam ediyoruz. Yine aynı işlemi yapacağız. 3 haroşemizi öreceğiz. Yine bu 2 ilmeğimizi
Düz yönde olduğumuz için zaten ipimiz arka tarafta, çevirmemize gerek yok. Sadece tersteyken çevireceğiz. Yine 6 ilmeğimizi örelim. Siyahlarımızı tekrar yine boş olarak örelim. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam edelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldik. Tekrar ters yöne, örgümüzün tersine geçtik. Yine aynı işlemi yapıyoruz. İpimizi kendimize doğru alıp bu 2 ilmeği boş olarak alıyoruz. İpi yine karşı tarafa alarak haroşemize devam ediyoruz. Evet, bu şekilde başa kadar gelelim. Evet. Şimdi burada sıra başına kadar geldik. Yeşilimizi tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi bu iki arada 2 tane haroşemiz oluşmuş oldu. Yani 2 diş haroşemiz var. Buradaki işlemi tamamladık. Şimdi siyah ipimize geçelim. Yeşil ipimizle artık işimiz bitti. Onu kesebiliriz. Şimdi ilk siyah iple başlangıcımızda baştan 2 ilmeğimizi keserek başlayalım. Şimdi bütün ilmeklerimizi örerek devam edeceğiz artık. Bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna geldik. Ve son 2 ilmeğimizi de tek seferde keserek tamamlıyoruz. Şimdi 72 ilmeğimiz vardı. Bir bu başta kestik, bir de sonda kestik. 70 ilmeğimiz kaldı. Şimdi burada düz yönden gittik. Yani düz örgü olarak, tersten de ters örgü olarak bu şekilde devam edeceğiz.
Yani düzden düz, tersten ters örerek, düz örgü örerek gideceğiz. Yani buraları haroşa örmüştük. Üst kısmı artık düz örgü olacak. Evet, şöyle göstereyim. Burayı düz örgü olarak artık devam edeceğiz. Hiçbir işlem yapmayacağız. 70 ilmekle birlikte kesim yapmayacağız. Hiçbir şey yapmadan kol oyuntusuna kadar bir gidelim. Onu da bir tahminen bir 20 santim bir örelim. Yani bu siyahtan sonra bir 20 santim bir örelim. Ondan sonra kol kesimlerini göstereyim. Evet arkadaşlar. Düz siyah kısmını şimdi hiçbir işlem yapmadan düz örgü olarak ördüm. Santim olarak da göstereyim. 20 santim. 20 santim ördüm. Şimdi kol kesimine geçebiliriz. Şimdi ilk başta 2 ilmeğimizi tek seferde alalım. Bir kesimimizi yaptık. Bir örüp bir diğerinin üzerine atlatarak ikinci kesimimizi yaptık. Bir örüp bir diğerinin üzerine atlatarak üçüncü kesimimizi yaptık. Şimdi sıranın sonuna kadar örgümüze devam edelim. Dönüşte de diğer tarafı keselim. Evet, örgümüzün sıranın sonuna geldik. Ters yöne geçtik. Şimdi yine 2 ilmeği tek olarak keselim. Bir örüp bir diğerinin üzerine atlatalım. 2 tane kesimimizi yaptık. Ve üçüncü kesimimizi yaptık. 3 kesim de buradan yaptık. Şimdi ön yüze gelelim. Diğer kesimimizi yapalım. Evet, şimdi ters yönden geldik. Düz yönde 3 kesimimizi yapmıştık. Şimdi yine 2 ilmeği tek olarak alıp bir örüp diğerinin üzerinden atlatacağız. 2 tane daha kesim yaptık. Yani 3 2 olarak kesim yaptık. Şimdi sıra sonuna gidip dönüşte 2 ilmekte diğer taraftan keselim. Evet, sıra sonuna geldik. Yine 2 ilmeği tek alarak 1 2 kesim de buradan yaptık. Şimdi tekrar başa dönelim ve son kesimimizi yapalım. Evet, şimdi örgümüzün düz yönüne geldik ve son kesimimizi yapalım. 2 ilmeği tek alarak bir kesim daha yapalım. Bu son kesimimizdi. Üç, 2 ve 1 olarak kestik. Diğer taraftan da bir tane keselim. Şu şekilde kol kesimimizi tamamladık. Buradan bir örelim bakalım, yakın ilik açacağız. Onun kaç santim olacağına bir bakalım. Ona göre de iliğimizi açalım. Evet, şimdi ben kolumuzu kestikten sonra şöyle göstereyim, 4 santim 4 santim ördüm.
Bunun şimdi ön patını açacağız. Bunun için de burada 58 ilmeğimiz var. 29 ilmek buraya, 29 ilmek buraya, tam ortadan ayırdım örgümüzü. Biz sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 ve 29. 29 ilmeğimiz de burada var. İliğimizi bu tarafa açacağımız için şimdi 6 haroşeden yapacağız. O yüzden bu taraftan 3 ilmek, yani 3 ilmek bu tarafa, 3 ilmek bu tarafa eklemiş oldum. Şimdi 29 ilmek burada var. 29 ilmek de burada var. Bu taraftan 3 ilmeği diğer tarafa alıyorum. Burada 3 ilmeğimiz eksilmiş oldu. Şimdi tersten haroşa yapacağım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 haroşamızı yaptık. Şimdi düz örgümüze devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar gelip tekrar devam edelim. Terse dönüyoruz. Tersten yine devam ediyoruz. Şimdi tekrar düze dönüyoruz. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane haroşemiz oldu. Şimdi buradan 3 ilmek eksilttik. Burada 26 ilmeğimiz kaldı. Burada 32 ilmeğimiz oldu. Yani tam ortadan bölmüştük. 3 ilmek buradan aldık. 32 ilmeğimiz oldu şimdi burada. Bir sıra haroşemiz oluştu. Şimdi bir sıra daha aynı şekilde haroşemizi yapalım. Altı haroşemizi yaptık ve düz örgümüze devam ediyoruz. Şimdi bir sıra gidip gelelim yine bu haroşemize kadar. Ondan sonra iliğimizi açalım. Evet, 2 diş haroşemizi ördük. Görünüyor mu bilmiyorum ama 1-2 sıra haroşemiz oluştu. Şimdi 1, 2, 3 tane haroşemizi örüyoruz. Bir dolayıp tersten keselim.
2 tanesini kesiyoruz. Bir haroşemizi yine örüyoruz ve devam ediyoruz. Burada bir tane iliğimizi açmış olduk. Aynı şekilde gidip gelelim. Evet, şimdi tersten düz kısma geldim. Bir tane iliğimiz bu şekilde açıldı. Şimdi bunun üzerinden 5 diş haroşa örelim. Daha sonra ikinci iliğimizi açalım. Bir 5 diş gidip gelelim, ikinci iliğimizi açalım. Evet, şimdi ben hemen ilikten hemen sonra 1 2 3 4 ve 5 diş haroşamı ördüm. Şimdi ikinci iliğimizi de açalım. 2 pardon, ters yapacağız. 2 ve 3 haroşamızı örüp bol bir şekilde, eğer küçük düğme yapacaksanız daha sıkı arttırabilirsiniz. Ben bol bir şekilde yapacağım. Bir arttırıyorum. Bir kesimi yapıyorum. İkinci iliğimi de açmış oldum. Şimdi yine aynı şekilde gidelim ve bu ilikten hemen sonra 2 haroşa daha örelim. Daha sonra yakayı keselim. Evet, şimdi ben ikinci ilikten sonra 2 diş daha haroşa ördüm. Şimdi burada ilk başta 58 ilmeğimiz vardı. 58 ilmeğimizi tam ortadan böldüğümüzde 29 ilmeğimiz bu tarafta, 29 ilmeğimiz bu tarafta vardı. Daha sonra buradan 3 ilmek bu kısımdan aldık bu tarafa. Burası 32 ilmek oldu. Burası 26 ilmek kaldı. Şimdi yaka kesimimize geçelim. Buradaki haroşelerimizin tamamını keselim. Yani 6 ilmeği keselim. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimizi kestik. Şimdi bir gidip gelelim. Diğer kesimlerimizi yapalım. Evet, şimdi 6 ilmekten sonra bir 2 3 ilmek daha kestik. 6 ve 3. Yine gidip tekrar düz yöne dönelim. Diğer kesimlerimize devam edelim. Evet, şimdi bir 3 ilmek daha keselim. 1 2 ve 3. 3 ilmek daha kestik. Bir gidip gelelim. Evet, şimdi 6 3 3 kestik. Bir tane daha kesiyoruz ve devam ediyoruz. Bir daha gidip gelelim. Evet, şimdi 6 3
3 ve 1 kestik. Daha sonra üst kısmını düz olarak hiçbir işlem yapmadan yaka kesimimizden itibaren 5 santim, yani yaka kestiğimiz kısımdan itibaren 5 santim ördük ve omuz kısmını keseceğiz. Bu arada omuz kısmında 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 19 ilmeğimiz kalmıştı. Şimdi bu 19 ilmeğimizin tamamını kapatıyoruz. Hepsini keserek omuzumuzu tamamlıyoruz. Bu şekilde yakamızı oluşturduk. Dikebileceğimiz kadar bir ip bırakıp ipimizi kesiyoruz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Burada da daha önce gösterdiğim gibi, yani diğer örgülerimde de göstermiştim. Bu alt kısımdaki haroşemizden 6 haroşemizi buradan alt kısımdan bu şişimize geçireceğiz. İki, 3, 4, 5, 6. 6 ilmeğimizi bu tarafa aldık. İpimizi takacağız. Yine haroşa olarak devam edeceğiz. Burada düğmemizi dikeceğimiz kısmı yapacağız. Aynı bu şekilde bu tarafı da tamamlayalım. Ön kısmımızı bitirelim. Elbisemizin ön kısmını tamamladık. Burada patımızı hazırladık düğme için. Bu kısmı göstermiştim. Diğer tarafta da alttan 6 ilmeğimizi alarak aynı sol tarafta yaptığım işlemi sağ tarafta da yaptım. Yine yakayı 6, 3, 3 ve 1 olarak kesip bu şekilde uzatarak yakamızı tamamladık. Elbisemizin ön kısmı hazır. İkinci videomda arkayı nasıl ördüğümüzü göstereceğim. Dikişlerini yapacağız. Kol ve yaka kısmını göstereceğim.